ko angek bana, ha? Tapi wak ka bandara, cik, kau capek tu lah, kau jangan ingat untuk lah kampuang, capek lah. Cik, ni kau. Ih, angek tu. Banyak tu urang, ah. Ayah, kenapa mangko urang kampuang tadi ko? Nampak iko lah, lah nampak kau. Nampak ni kau, eh. Rancak lu, aku pada rumah ni. Kau ni, kau bisa kosong, kau bisa. Masuak lah. Kau ni bisa masuak, iko kunci, buat. Masuak. Dak pernah ke bandara, bantu urang kampuang kau. Iyo lah, licin ni, leh. Kau. Eh, bantu tuntut lo ya. Capek kan? Iko berang. Nah, awak ka rumah. Wah, aku nak muai tu, capek, lihat tu. Capek kan foto, dia nampak dua kapal di foto, ado lah, biasa kadang pintu. Ui, digadang licin. Buliah awak pulang, licin? Mari lah, kau caliak kamera, kau taruh dulu, Pak. Eh, awak ka ma sabananyo ko? Nampak iko, ado yang kini ka pai Madagaskar, ka Eropa. Eropa, licin. Yo, caliak ko. Ya Allah. Nah. Caliak-caliak, baru tiket nan dibali tu, manyo Ilham, beko ditingganyo di pesawat, beko. Ha, dikecek. Nampak di kau, ha. Keceknyo barangkek, jam 6, cek, eh. Hari 5.30 kurang dari kau. Ha, mano nyo ka Eropa tu nak duo dari kau, ah? Mungkin lai nak ditingganyo di pesawat ko, Ilham. Dia mangak pulang dari penjara ko, licin. Ndak pandai. Dia panah ni yang dia pasti tu, cek kau lah doh. Ah, baa caro e ko lai. Tanyo lah ka urang tu lah. Ah, ndak boleh kena imbau tu. Wah, kau lah. Jadi kau bangkit, tidak kau. Iko lah 5.30, maaf lah. Alah, kau dah sampai di tinggal, awak tinggal mati tu lah, mah. Dia nak tahu dia di ma bae, yang kecil lah, buat tinggal, buat tinggal. Dia tak tahu dia sebenarnya deh. Dah, awak kini di ma kini ko? Kini ko, dia tahu dia, nak dia makan di bandara tu, deh. Oh, bandara, itu di bandara kecil. Tapi kalau mau di halo-halo, dia punya halo-halo, kita kira kan terang apa halo-halo, nah. Iya. Halo-halo. Eh, CCTV ya, tau. Hai. Ni rami den, baa ka ditingga pesawat. Lah ditingga ko mangengak tadi, bantuak nak panah mancaliak urang di bandara tu, ko lah ditingga di pesawat tu ka. Capek lah ko kaja pesawat tu, bisa dikaja tu nyo. Siko nak liak pagar ni alah. Ndak adil, ama. Iyo, mak, aleh kadang-kadang caliak, ayo. Bisa di. Jadi ape-ape sagalo pintu, cik, kalau jaleh tu layar untuak pemerintah penumpang tu, kicik je ape-ape foto-foto, kalau ditinggalnyo di pesawat tu, baa caro tu. Adolah takicik ka urang nah, pai ka ma ni, cik, pai balibur ka Eropa, cik lah, kicik-kicik, model tu, kau kicik ni ndak, sepatu kau nak busuak tadi lah, di pai tabang balibur ka Eropa, cik, kau tu. Kau mangingak je kau. Tu bala. Bala-bala tu baliak kau lah bakirok di siko lah. Sak tadi lah malu den di urang di kau, Bang. Kau ditingga di pesawat, tidak jadi den pai balibur ka Eropa tu. Baranti lah, capek lah pulang walai ya. Pulang kau lah, pulang, pulang. Baliak, baliak kau, pokoknyo lah, jan paralu Eropa doh. Nan jaleh awak lah panah ko, mancaliak bandara kan lah panah ko. Biaso lu panah manampuah bandara, ko lah manampuah bandara awak. Tu baa kecek-kecek urang beko lah ngecek Eropa. Kan tu kecek OTW Eropa, Madagaskar, Afrika Selatan, Israel, dan Gaza. Oke, cik, pado tu ko. Ndak tahu gue urang mandok meh di Padang ko agak 3 hari ko keceknyo ka Eropa tu. Cuma nyamak ko liak ko tu main engak tu tadi dah tu kan. Baik ko bandara masuk urang kampuang engak. Yo, ka tu lah, tadi lah, ni ko lah. Capek lah, bala, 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 bala. Taduk. Capek. Jangan lagi kau, mebau agak. Ndak mau dibuka tu. Ndak mau dibuka, buka kau mangengak, yo. Dah buka lah tu, ah. Capek meh lah engak kau. Iyolah, belakang dah. Belakang lah kau duduak. Lamo bana. Malu deh mangkuik gila bisuak pi balibur ka Eropa, ka Gaza, ka Israel, buliah ditembak kau, dibom.